Ӕхсӕнадон змӕлд Иры Стыр Ныхас ӕмӕ иудзинады хъӕппӕрисӕй арӕзт ӕрцыд поэт, ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг Гӕджиты Хабӕты Риммӕйы сфӕлдыстадон изӕр. Стыр Ныхасы поэзийы хайад «Малусӕг» арӕзт ӕрцыд, цӕмӕй ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ радзырдтӕ чи фыссы, уыдонӕн ӕхсӕнадон змӕлды руаджы фадат уа се сфӕлдыстадимӕ адӕмы зонгӕ кӕнын. Изӕрмӕ хуынд ӕрцыдысты зарӕггӕнджытӕ, хӕлӕрттӕ, ӕхсӕнадон архайджытӕ, Риммӕйы хъомылгӕнинӕгтӕ. Гӕсгӕ йӕ ӕмдзӕвгӕтӕ мӕнӕн бафӕндыди фыццаг Риммӕ куыд райдайӕм, афтӕ. Иууылдӕр иумӕ бакуыстам, стыр ныхас, фысджыты цӕдис, ӕхсӕнадон змӕлд, иудзинад мӕ кӕнӕм абон бӕрӕгбон. Хъуыды кӕнын афтӕ мӕ стыр рӕсугъд бӕрӕгбон рауайдзӕн, уымӕн мӕ Риммӕйы алчидӕр зоны йӕ арӕхстдзинад, йӕ уарзондзинад ирон ӕвзагмӕ, ирон ӕгъдӕуттӕм. Гӕджиты Хабӕты Риммӕйӕн йӕ курдиат бирӕвӕрсыг у. Йе мдзӕвгӕтӕй банкъарӕн ис уарзондзинад йӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ, йӕ ныййарджытӕм, йӕ сабитӕм. Йӕ хъомылгӕнинӕгты дӕр ӕрвылбон ахуыр кӕны уыцы уарзондзинадыл, семӕ кӕны зӕрдиаг куыст, уарзын сын кӕны мадӕлон ӕвзаг, хоны сӕ поэзийы рухскалгӕ бӕрзӕндтӕм. Бирӕ хӕттыты йӕ хъомылгӕнинӕгтӕ уӕлахиздзаутӕ свӕййынц республикон ӕмӕ ӕппӕтуӕрӕсеон ерысты. Афтӕ асингай куыд цӕуы цард, афтӕ мӕ темӕтӕ дӕр фылдӕр кӕнынц. Уый фӕстӕ та хъӕбулы хъӕбултыл, стӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнӕ 75 азы Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты у. Ӕмӕ мӕнмӕ уыцы темӕйыл дӕр тынг бирӕ радзырдтӕ дӕр мӕм ис, ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр мӕм ис. Мӕнӕ гъер та сӕрмагондӕй фыссын зарӕг Кёсы бонмӕ.